batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó ARSA Freedom Fighter group-or báiyain? Gom asó buli acá gorí, alhamdulillah. Allah pake more yó bála raikké. Toi de asé ekkán moudu loi ar házir óiyum. Ze hotágan niki de asé ARSA-r babote. ARSA-r political man zibá niki Kukulim buli hoó, íba ede BBC mazé, Burmese BBC News or mazé interview diyé. Toi háli manúic, de asé ki hoóde, burá óile noó, kessú giyan demak ó ahol buddí ó táka foré. Toi Kukuling de bandur burá óiye fán óiye de yián sáf gorí dehá giyé. BBC mazé interview diyé de, éçe de asé burá banduror foto clear gorí de asé sáf gorí dehá giyé. Yar age de asé Kukulinge sáf gorí honó gaa dehá no dito, kala sul de tolawa. Tar de asé RSO appui, uggúa RSO tonzim banaiyé héngoli, RSO re demak dibolla, siyasot dibolla, sola mocuwara dibolla, uggúa bála manúic buzé de, héndilla demak ola manúic, taráttu zorurot, taráttu lagiyó, ar tará faiyé de háre, zibá niki burá bandur Kukuling asé de ítare faiyé de riya. Toi hítare ze zagar mazé niki bou gorai diyaré, tare leader maner RSO ye. Toi híte kintu RSO tonzim salai fare de héndilla laikka leader no. Tar dóilla leader or zoriya ze kessú luksán óiye, Rohingya koumor beci de asé luksán óiye, hoibar nái, címar bar kule luksán óiye, har zoriya zibá niki RSO ye political leader banaiyé, zibá Kukulim. Kukulimottún de asé beci elóm asé, demak asé, siyasot asé. Hén buzíyaré RSO tonzime foinno sini tuwa salam goijjé de háre Kukulingore. Kukulingottún agor fisor honókka de asé demak nái de yián buzá giyé. Toi BBC mazé de asé interview diyé de hín mozin dehá zadde Rohingya koumor uore beci hosúri ókkol thani thuni matár uore loi aiccé. Rohingya koume de asé Bormar zalem gormentottún zulum háiye 70 bosór, híyar bade 2024 or mazé Mogóttu zulum háiye zin Mog bagi. Toi iínor babote de asé ítattún doro gorí, sokto gorí hotá hoón accíl. Yá hín de asé no hoiyaré taré kessú sual foida, sual goijjé de hínor mazé te ki hoór? Toi de asé Bangladecór kemor mazé zedún zai zulum goijjé, toi de asé iín mani ki goijjé de éçe bútore RSO ókkol hínor mazé asé né fusár goijjé ra. Toi RSO ye tará tonzimoré basí sáf rakiyaré ar zonor uore hosúri théli don, ARSA r uore théli don hoóde yián beci golloti. ARSA hoóde íba honnúa Rohingya, RSO hoóde íba honnúa Rohingya. Tóile ebbáiye ar ebbáiyor hosúri no diya foittó. Ehón añáráttu hosúri dibar thaim dehár. Mog adde Bormar, Bormar militeri adde Mog bagire hosúri diya foredde. Te hosúri hín no diyaré Rohingyattu uggúa hon cúndor gorí Arkanor zobinor mazé ham gorédde átiyaror tonzim, zibá ARSA buli hoilé fura duniyai sinné. Toi híbar hosúri kiyólla diya foijjé, ar taráre tará basibólla, RSO olaye zulum no goré, RSO ye, ARSA ye goijjé, héndilla uggúa hotá asé niki? Toi ida asé, zibáttu niki, zibáre niki political leader RSO ye maner, RSO ókkole maner. Toi ida asé, ze zaga anor mazé de asé, mani ki Kukulinge boi tákiyaré RSO re de asé sola mocuwara ókkol der. Híyot uggúa hala bolok guru loi zai bandi itto buli, bout kessú RSO r faida óito. Kukulingare de asé ze urar mazé bandiyaré, guaccá lotar dhéila fagayaré de asé golar mazé dori ekkena diyaré leader buli hoiyaré bogera iri manor. Híbaye honottót ki comment dibolla, híbaye honottór mazé ki politic dibolla, siyasot dibolla, onora sai táko RSO ola ókkol. Zibáre tuáñra leader manor Kukuling hoódde íbare. Te íba mori zaibar ottu ói giyé goi, bura ói giyé goi, banduror boccá ói giyé goi, íba eri di félo goi. Híyan modé loi zai, ar uggúa kukulim boi táke de, híyan uggúa loi zai, hala mikká uggúa doñra guru bandi ero goi. Bout bála bála idea asé, asé, ókkol faiba. Yián tuáñralla behétor óibo buli buzomor. Ze lidar gua tuáñra manor, hé lidaror zoriya yar age yó koumor luksani óiye, ehóno wát asé, sármettú aró dhoóñr luksani óibo de yián dahá zar. Hotá óilde, ehón Arkanor zobinor mazé Mog bagir loi aró de asé larái goríbo buli hoiyaré BBC r mazé hoiyé wa Kukulinge. Hañsá hañsá ki RSO ye Mog bagir loi larái gorí faribó? Ar yar age yó de asé endilla dui ekbar Mog bagir loi bazabazi óiye RSO loi. Moijjé de honnúa? RSO. RSO moijjé mani Rohingya moijjé de. Kiyólla Rohingyar fuain dhali di félo tuáñra? Kiyólla Rohingyar nojuwan inore bák bák alok alok party banai banai, ite hudún thani ikká loi zorgoi, uite hudún thani ikká loi zorgoi, ite hudún thani ikká loi zorgoi. Engoitte goitte koumor fuain luksán gorí felor. Tuáñra ziyán niki ettefak unity asé, beggún miliyaré ek platform, ek platformor mazé aiyóre uggúa tonzim, uggúa party maniyaré maro na Mog bagire, yián na hotá. Yá de asé BBC ttú fusár goijjé de Kukulingore, tuáñra de asé ki military re mariba, zehón affúi banaiyó, ki de asé ere mariba, hán goijjé de zagar mazé. Toi military de ite no maribó buli hoiyé. Kiyólla military maitto nái de, tolla dahái diyé uaite. Military re hoçé loi faiyum añára, military de nái hoóde military giyé goi. Te hén goi faijjós. Ehón Mog bagi asé, Mog bagire mariyum hoiyóde, hoiyar fúnai diyós. Ehón zedún Mog asé beggúne fúni giyé goi. Zedún Mog bagi asé beggúne úciyar ói giyé goi. Kiyólla Mog bagir loi hámaká larái gorí zaibo hoiyé RSO r torfóttun. Onora fúniso. Tóile Foira Bazaror héçe, Laldiyar héçe téçe kessú RSO asé. Tagedde eriya bañcá háni mariyaré. Tendilla de asé gañt tat goríyaré tagedde hudún RSO. Foira Bazaror elakat, yar bade Laldiyat kessú RSO asé. Te RSO híine de asé hon gaththí buska budda Bangladecór hékula añçai féler. Kiyólla Mog bagi aizar goi de. RSO ye larái goríbo hoiyé de Mog bagir loi. Hétolla Mog bagi ókkol ehón bunda bandi dola ói, RSO ókkol asé de zagar mazé aizar goi. RSO ókkolor zagar mazé góli aizar goi Mog bagi ókkol. Dekíba, fúniba, dui ek háftar bútore hámaká Mog bagiye zaga híinot sibi dóribo goi, RSO zeçé zeçé asé héçe héçe. Tóile RSO ye ki Mog bagir loi naingó faribó né? No faribó de yián de añára dekír. RSO hodún asé, houwa asé de yián fura koumottú zana asé. Ar ze kessú BBC r mazé fothó wagaira vidiyo deháiye RSO r. Toi híin honó RSO ehón asé de noó. Híin ítara fothó sabai raikké de agor. Ehón manúic híin náiyo, ehón manúic híin héçe náiyo, dui ekzon táileyó. Híinor zagat híin asé. Ze zagar mazé táki larái goríbo hoór, hé zagat nái ehón. Tóile RSO ze kessú ehón niki Laldiyar mazé asé, Foira Bazarot asé, ítara de ketá háni ehón gaththí buska gul gorí félai, kiyólla Mog bagiye maitto aibó de. Te RSO giya de asé, noni, Kukulingar gollot, gollot de asé, endilla information diyar zoriya, interview diyar zoriya, RSO lla faida óibo né luksán óibo báfi sógoi. RSO honó beci nái de hísafe Mog bagir loi larái gorí farle hédun RSO honó tarattú manúic nái. Ziín asé híinoré bagór galor mazé Mog bagir uzu théli di ebán hone goijjé dé, Kukulinge interview di goijjé dé. Tóile RSO hoddin Rohingyar fuain, ítarattú foran basa foribó. Mog bagi tará foijjonto no foóñsite giyé nuaiti, ítara zar zar bicánat ete bori loi, kelascár tole bandi, matár uore loi fosím mikká añçat dóijje. Hoçé zar goi dé? Bangladecór gíra fárai zar goi dé. Tóile larái hone goríbo dé ar? Kukulinge dé hoiló, RSO ye Mog bagir loi larái goríbo, hámaká añára larái gorí zaiyum Mog bagir loi, héen gorí dé asé, hotágan hoiyé BBC r mazé. Te ar ite ena thaijje dé, Kukulinge thaijje dé, añár bol beci doro asé, añí uggúa RSO lidar, añáttu manúic beci asé, fous beci asé, mal samana beci asé, héndilla hé bol dóñk diyar hoiyé dé uá. Ziíne moidanot ham goríbo híinottú bol híyan nái dé óile Kukulinge galor bole hoilé óibo né? Gale honó bol ziyán asé, gaar mazé bol no táki, galot tákile no óto ham. Héndilla galor ham ítara gorí aiyér dé aijja 40 bosóror galor boler ham. Duáñr bolor ham gorá foribó. Galor bolor ham hoódin le ar honó mikká kamiyabi gorí no faró, faida hásil gorí no faró de yián fura koume zane. Toi híin tin bad di félo. Tuáñrattún manúic hom asé, yáto mal samana hom asé, yá beci asé. Koum ekkán de asé tuáñrare sola mocora diye ettefak ziyán hoó. Beggún zeto dhilla átiyar parti asé, beggún miliyaré uggúa óiyaré Arkanor zobinot góli Mog bagiré maro, hé hotágan fura koume hoiyé, híyanor modé fura koumó sát asé, ar tuáñrare gom hóraf hon ar forok no gorér. Yar age forok goilleyó, ehón ar goríbolla nái, koume héddur foijjonto toiyar ói giyé goi. Tuñí yó añárar bái, uti yó añárar bái, iti yó añárar bái, beggún añárar bái. Sairgúa parti asé hór, beggún añárar bái ain, Ruáingar fuain. Héndilla gorí alde asé koume ettefak dahái diyé tuáñrare. Tuáñra hoódde ki, añárar yunifom loi añára, añárar átiyar loi añára Mog bagi loi larái gorí zaiyum. Héen goddé yián de ettefak óibar nái, dahá no zar. Ar zodi ettefak óito mone hoódde óile, zoldittú zoldi ói zogói. Zeén niki añára fura koume e hotágan, e hammán saitó saidé, Ruáingattú sairgúa átiyar parti asé dé óile, beggúnoré moidanor modé ekku fúañti dekí fán, tíaiyó de dekí fán. Te héndilla zodi fura koumoré zodi fothó bidiyó dahái faijjó dé óile koum cúkuriya, koume cúkuriya goríbo, tuáñrallá dua goríbo, koum kúci óibo. Yián na hotá. Yá tuáñrar hotá mozin ettefak óiba de dahá no zar, ar de asé Bangladecór kemor mazé zibá uggúa 12 macór 25 tarikká, de asé mani giya diyé, uggúa de asé demonstration goijjé, de asé íbar mazé sairgúa party uggúa óiye buli hoiyar de asé duniyaré fúnai diyó. Ehón eén manúic nái de ki no zane de. Moge age zainné, Ruáingar agottú Moge fúinné. Hóde Ruáingar átiyaror party asé de sairgúa, ín bóle ettefak ói giyé goi. Ehón bicí dhoóñr ói giyé goi, añáráttu Mog bagi Arkan tái no fariyum. Tóile tái fari ar de no fari, añáráttu yó de asé mojjut ói táa foribó, zeén niki ze honó thaimot añáráre attack gorí no fare fán, hámla gorí no fare fán. Héngu Mog bagi tuáñrar agottún cóturor de asé sotur gorí diyé dibo honó RSO wala ókkol. Cóturore sotur gorí salak gorí diyé de hone, RSO wala ókkole diyé de. Lekin RSO wala ókkol aijjó toiyari loi no fare. Mane ki? Endilla gollot ham, endilla golti ham. Age yó goijjíla, yá yó gorór, hámica gorát tákiba de né? Endilla hamor zoriya fura koumor lussani uwát asé, ar no goijjó lussani, ham goittó mone no hoilé no goijjó, meherbani gorí. Ham zodi sóiyi gorí goittó mone no hoódde óile no goijjó, gollot hamor uore no táikkó. E gollot hamor zoriya koum ibá dóngco ói zargói, lussan ói zargói. Hotá iín hoó zadde sirif RSO wala ókkolore. Zeéne faro tuáñra sairúwa party, sairúwa party óilde, uggúa to already de asé ARSA tonzim íba Arkanor bútore ham gorédde aijja háilla no, tokriban 9 bosór, 10 bosór ói zargói. Ancto 9 bosór lóti soler. Tóile íbar cúkuriya fura koume gorér, híballa fura koume dua yó gorér, fura koum híbar sáat asé. To tuáñrar yó RSO wala ókkolore, ARA, Islami Mas, aró tinnó party Bangladecór héçaottú táiyore Ruáingga koumor nam dabi goríyare, Ruáingga koumolla hók tuaiyum buli hoi party banaiyó, party bananor zoriya Ruáingga koumor nojuwanin foittí din lussan ódde yián añára dekír. Ikká budún dhali zargói, ikká budún dhali zargói, ikká budún dhali di félor, eén goródde iín koumor lussani ódde. Te endilla de asé, hámaka uggúa de asé zatir adde, koumor ettefakiyot bol táka foribó, cóttire ekku fúañti bana foribó. Alok alok, alok alok gura gura cótti banaiyore, tagot banaiyore kamiyab no óiba, tuáñrar ducmone gili félaibo. Héndilla RSO wala ókkolore barbar lussan foóñsai diba Mog bagi. Mog bagire kessú tuáñra gorí no faro. Mog bagiye tuáñrar bout kessú gorí félai de asé, mari dóri, cáñça cúñça, doijja zappura faiye, ahalot zappura faiye, keñça siyalor mazé de asé, duñr dibar cót holla tái giyói, théng tái giyói, duñri Bangladec farai zogói. Átiyar félai di duñr dór, buska gaththí félai duñr dór, bout kessú dahá giyé, fura koume dekké. Híin no goríyare, sairúwa party ettefak óiyare, ek kuttúloti Mog bagire tuai tuai mara cúru goró na. Yián gorí dahó tuáñra. Bout din bade óile koumor dua loibolla kucíc goró. Hámica keén de asó tuáñra, boddua luwat asó. Tuáñra zodi bála ham gorí dahái faijjó óile, zedún niki de asé háraf ham ókkol koumore zulum goijjíla de híin budda koume maf gorí di félaibolla toiyar asé. Allaye maf gorón no gorón híyan Allar átor faisala. Lekin koume atikká zodi tuáñrar modot faiyaré zodi Rohingya koumor hók tuwodde óile, azadi tuwodde óile, koume tuáñrare uin beggún maf gorí di félaibo, hosúri goijjó de. Tuáñra ki koumor dua só náki boddua só? Lekin tuáñra zetodin foijjonto koumor dua saibólla mojbur no, hétodin koume tuáñrare ódde boddua gorát táibo. Tuáñra zodi koumottú maf saiyaré, zulum goijjó de inor maf saiyaré zodi sóiyi bála ham goríyaré koumoré hók loi diba buli ói Arkanor zobinor modde zodi ekku fúañti tíaiyóre zodi fotó bidiyo dahái farodde óile, Mog bagiré marodde óile, tuáñrare fura koume sáat dibolla toiyar asé. Ze duún niki tuáñrare modot ókkol diya foré. Hána fina óiti, tiañ foicá óiti, tuáñrar gair hosur óiti, théngor cendar óiti, beggún koume dibolla toiyar asé. Ar suola ókkol, tuáñra meérbani gorí hotá inoré buzíbolla kucíc goijjó. Gollot hamor mozid asé, endilla zori táigiyaré 40 bosór, 40 bosór hóyat fúrai diyó. Manúic uggúa ya bicí din no basé, 60 bosór basé de. 40 bosór zodi híkka hárai diyó óile, ar 20 bosóror ki garanti? Basibá hodin? Te hétolla hoóidde, ze honó zagar mazé intarviu dite uñciyari diba, thani thuni hosúri nizor koumor matár uore loi no ainnó. Ziíne añáráre zulúm goijjíl de Mog kafer asé, Mog bagi óiti, Bormar zalem goórment óiti, théliare ítarar matár uore tuli diba de hosúri, buijjó né? Intarviu di no zanile házir no óiba intarviu dito. Di zanódde óile hímmotor sáte tíaiyóre, honottólloti Ruáingga koumoré zulúm gorédde Bormar zalem goórmente, híyar baade Mog bagiye. Iín de asé dhithél buzáiyaré ekkuar hoói diba. Zodi hoói no zaniyaré thani thuni nizor Ruáingga koumor uore hosúri anódde óile Ruáingga koum ibá basibár nái. Ruáingga koum ibá zulúm háite háite fiçót sam giyé goi, buijjó né? Te ehón Ruáingga koumor átiyar farti ziín asé, híin zodi ettefak ódde óile ósse, Mog bagi hódiba Arkanor zobinot tíai no faribó. Híyan Moge deikké. Mogottu bicí dhoóñre dóri giyé de ki, ósse zodi Ruáingga koumor átiyar farti zodi ettefak ói uggúa óiye de óile, añára de honóre tíai no fariyum Arkanor zobinot. Añára de sáf gorí felaibó olfo thaimor mazé. Baiththá thaimor mazé de asé, olfo cómor mazé añára de asé, keliyar gorí felaibó héngori Moge dhoóñrar. Tuáñra yián gorí dahó, yián ena Ruáingga koumor giya de asé faida, kamiyabi bicí zoldittú zoldi dahá zaibó. Yián goró na. Kiyólla de asé tuáñra de asé mani ki lamba thaim loiyaré endilla ham ókkol, sulu ham ókkol gorór. Tuáñra speed diyaré running operation de asé Mogor uore sola cúru gorí do. Íbar de asé Mog bagi terrorist ókkol de asé clearance operation cúru gorí do, hótom ói zogói, finish ói zogói. Añára saidde yián. Tuáñrattú duk fa no forfán, átiyar dóri zoñle zoñle táka, fukor hoñrani, zukor hoñrani, iín bodde iín ó duk. Zoldittú zoldi tuáñra uggúa de asé Arkanor goórment hókumot boni farofán. Ruáingga koumiye hókkan fafán, azadigán fafán. E mehénnot yián gorí zoó na, kucíc gorí. Lamba thaim no gorí, baiththá thaimor mazé tuáñra keéngorí tuáñrar hamoré mukammal gorí de asé, redi gorí felaiba. Yián tuáñra toiyari goró. Háli ikká gal mari intarviu di, uikká gal mari intarviu di, zedún ham áte no goré, gal híyattún aró bec gorí felódde óile báiyain. Ar suola ókkol báiyain. Tuáñrar de asé kessú kessú thaim aiyé de báiyain hoité córom dóri zagói añárattún. Kessú kessú thaimor mazé de asé théngor cendhár foóñsi diyum, tuáñrare baf dhakiyum, héen ó ói zai. Kalla toókka koumor ham goró fán. Toi tuáñrattú ki koum iínolla ki rahám sehém nái de né? Yar age no tákile no accíl eri, rahám sehém tuli félai ar zulúm goillé goijjíl eri. Aijjó koum túra gorí táiti, ya óile ekkána gorí tuáñra rahám goró koum ibáre. Koum ibáre basaibólla kucíc goró. Doijjar mazé dhufaibólla kucíc no goijjó meérbani gorí. Te hás gorí, de asé añárar zeduggún niki átiyaror farti asó, dhoóñr óiti, gura óiti, kella gura tonzim ó asé, dhoóñr tonzim ó asé añárattún. Beggún miliyaré dhoóñr cúço forók no goríyaré, ettefak, ettefak, unity, one platform yar de asé, Arkan state or mazé de asé, tuáñra fighting cúru gorí do, Mog bagir loi. Cúru gorí do, continue, every days, tuáñra cúru gorí do. Ére de asé, zirai no faribá, tíai no faribá, duiyán, tinnán mac zodi lagata salaiyó de óile operation Mog bagir uore. Fundor fen kúli zodi Mog bagi Arkanttú neeli no zagói, Toi das tuáñra hondilla gorí zagói de Mog bagi ókkol Arkan eri di, toi tuáñra dekíba tuáñrar hamor zoriya. Endilla solo ham loi ar Mog bagi Arkan eri no dibo. Toi hotá ekkán lamba ói zargói, mazarot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.